Her zaman söylüyoruz. Spiral koruması hiçbir zaman kaldırılmaması lazım arkadaşlar. Bakın burada bir tane yayın kopmasıyla taş yerinden fırlıyor. Maazallah adamın gözüne veya vücudunun herhangi bir yerine gelseydi adamı paramparça ederdi. Bu şekilde çalışmak her zaman tehlikelidir arkadaşlar. Hiçbir zaman bir şey olmaz demeyin. Başınıza ne gelirse bu bir şey olmazlardan dolayı gelir arkadaşlar. Önleminizi her zaman alın.